Kebang mariro, bugrano ke bengka, kebang ma bororo, bugrano seza. Sini poster belet choh, gay BJP rajina to sajo hai maka. Bone baga omono sanamu sungo, jeng thanjani bisinte no cire manta chapter manai, jeng thanja matong rai abang tongkhabo tini, joto tipra sorok tini bunugori ka. Assekang mana nene jeng sumaya, jeng je jidi ajaga. Joto jidi woi tabuk jeng 24 high seat leading itongo, bon bagai belai hambai jini tipra sa joto jati do parongno, jini babagara ne thanjani mario tabu logiri tongon bagai belai hambai. Kaibisik dagabo oba hake kepelaing ha tapsu jorate nong yang खबर मन मनी jorate ingkakai sang takse jorate 24 ta seat already winning ka khne sang खबर man ka ebong tai ekduta seat chin khane phaine hine sang positive signal manai tong oba hake tibra sorok je yapire kaisawo jeta himlai mane bahero kharok matong awono sang norong media ngai bonorbo unugui tong khana sara tibra jono news er dhara channel cover khane ro tibra sorok tabuk pura sisajak agini tibra saya sang tabuk belek khanto tongo এবং টিপ্রাসা থানজেনি বিসিংতে তিনি প্রমাণ ফুলুগি রেখা লাই থানায় সারা সালা বিজেপির 5323 মান মানে তাকলাই নর রেজাল্ট মাখনে 3600 মানে তামো ডিফারেন্স দं তাবক जों থানজেনি বিসিংতে নর মুখনাও দাগাবো যত বাবা হামজাকমান বিসিংতে হদম দদম ফ্রাইনাই जों তিনি সেলিব্রেট খাইতো হাই ফাইনাই বিসি ইলেকশন বাহির খাগাই দं বিসি ইলেকশন কোন সানানি পিকচার ক্লিয়ার TTADC হাই জেনারেল ইলেকশন আগাইস্তানি বিসিংতে 24 টা মানে পাইখা Boskan BC election BJP rokine o lefong RD block ni bisingo 10 tani bisingo total BJP rok total 0 wano kuribin ba nai tunai phone BJP krai sin area o 10 tani bisingo 10 ta kipramo ta winning nai oi ID siam sayo je sini MPC tabo durbin ma phone na sing mangla bong na o tini ni sala mane bini kok namane ba jeta bini kok samane na kha o bishoy da na chau daw rok tanam so norok na kasibona saka जों थानजनि बिसिंके दं हाकाय जों जे बकग्र माने हाय जोंनि यामसार संग सामाने दं 3 থেকে 4000 बिसि बरफ बुनमाय हानै सेम राजाव जों मानखा 3600 हाय बरफ बुनमाखा आबनि बागे आसुके थानजाव दंनाय किसानि जमा समाया जतनना हामबाय थानजा दंदि मानता सबके जों दातिनो मानाय एबं गाहाम गोरोंखाय जों कुनु बालाय सुलायखाया जोंनि एरिया पिस दंनाय एबं गोब्रानि बिसिंते दिनै थानजानि मारियाव फुलुग्रखा जतनना हामबाय खुलुमबाय